Хуссар Ирыстоны телеуынады проект «Кафты конкурс» райдыдта ивгъуыд аз октябры мӕйы. Проекты сӕйраг нысан уыд ирон национ кӕфтытӕ культурӕ пропагандӕ кӕнын. Хайад дзы райстой кафынмӕ хорз чи рӕхстис, ахӕм адӕм. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕмӕ ӕртӕ лӕппуйӕ Джиоты Вадим, Зассеты Вадим ӕмӕ Гӕззаты Арсен ахызтысты финалон хаймӕ. Телепроекты фыццаг бынат бацахста Джиоты Вадим. Президент Бибылты Анатолийы бахӕсмӕ гӕсгӕ уӕлахиздзауы ӕхцайы преми 100 000 сомӕй схорзӕхджын кодта паддзахадон телерадиокомпанийы Иры директор Челехсаты Георгий. Мӕн ахӕм егъау ӕнтыстӕн кӕй уыди, Бадувӕн дӕр мӕ алы хатт дӕр фӕцин кӕнын байдайын мӕнӕ не спортсментыл, нӕ ахуыргӕндтыл, фӕлӕ мӕн афтӕ аивадмӕ культурӕйы мӕнӕн сымах цы равдыстат, уымӕн дӕр хъӕуы аргъ кӕнын. Мӕ фидӕнмӕ дӕр проект хъуамӕ дарддӕр кӕнӕм. Дыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Засеты Вадимӕн. Уый та фӕндзай мин сомӕй схорзӕхджын кодта дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, проект уыд цымыдисон ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ организатортӕн. Курс художественный проекты тынг зӕрдӕ чи хайад иста, уыдон тынг зӕрдӕ, тынг дзӕбӕхӕй сӕ хъуыддаг бакодтой. Мӕ стыр бузныг проектӕн дӕр чи сарӕзта, сӕрӕбон бирӕ мӕ хайад чи райста, уыдонӕн дӕр бузныг. Мӕнӕ ашы номуард мах номӕй у. Второй бынатӕн куыд зындыстӕм, йӕ сертификат радтам мӕ, сӕрӕбон бирӕ Шон ноджы фылдӕр тесттӕ скӕнӕм. Спорт ӕнаргъ кӕнӕм мӕ культура Мӕ культура не взаг куы нӕ уӕд спорт дӕр нӕ вӕджин ма. Мӕ кӕд кастыстут мӕ, кӕд хӕрбитхӕн, нуждӕ бӕсӕгӕн бон бирӕ. Ӕртыккаг бынат та лӕвӕрд ӕрцыд Гӕззаты Арсенӕн. Уый та капиталон арӕзтады управленийы номӕй 30 000 сомӕй схорзӕхджын кодта паддзахадон телерадиокомпани Иры сӕйраг редактор Козаты Дзырасса. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, сӕ архайдӕн сын ахӕм бӕрзонд аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой, дарддӕр дӕр кӕй кусдзысты сӕхиуыл. Цӕмӕй аккагӕй ӕвдисой национ культурӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй сарӕзтат ахӕм проект. Фыццаг бынатыл ссыдтӕн, мӕнӕ ме мбал дӕр ӕрслис дыккаг бынатыл, мӕ мын уый тынг ӕхсызгон. Мӕ алы хатт дӕр ахӕм проекттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр скӕнын, мӕнӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕртӕ афтӕ джахӕй сыкусой сӕхиуыл. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр ацы проекты хайад систа, уыдонӕн, чидӕриддӕр Джекофы уыдонӕн дӕр стыр бузныг, тынг бирӕ эмоцитӕ мын ныууагътой уыдон. Стыр бузныг мӕ фӕнды Юлияйӕн мӕ Грийӕн, кӕй сарӕзтой ацы проект. Вадим махӕн дӕр стыр бузныг, кӕй кӕй дыккаг нотӕ мын лӕвар кӕй радтат, уый ӕнхъӕл нӕ адтӕй, уже приятный сюрприз уыдис. Проект дӕр уыди тынг дзӕбӕх, тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕ. Ахӕм проекттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цы кӕной, тынг интереснимӕ бакастис ӕмӕ алкӕдӕр ног азы хорзӕх уӕд. Ног 2009 азы паддзахадон телерадиокомпани Иры телекӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ноджыдӕр бирӕ цымыдисон ӕмӕ ирд проекттӕ, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгӕйдӕр фӕцӕудзысты уӕ зӕрдӕмӕ. Оттаты Алена Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.